Ya. Hi, hello. Hello, my darling. Hello. Pe bam chang na. Aize hereiki, machi tat lu na. Machi tam tew lu tew bam dai. Ai te kasang kau tew a. Kau kari se? Kau huak ze. Ha? Kau huak. Kau huak ma? Kau huak. Tena. Nrui numa e. Good. Si nrui numa i le. Ze leuria ne nrui phaibe kau da. Cheube ze penui ne phai kau da leuro ze. Naka tatpatpeu anui gu boss peu da. Ze pai piak da, local mate. Aine sagana sai kau da. Ai du dui tuak kau da aine. Aize, ka tew ra hangge dang kau da, dang kam bai lu ne, hedui kelam pei ga kam mai ne, ka ga zai tingkuang ne, zai kau kau mi lap leine ngau kam gu da. Kau zine, naka dang tab la. Te te ne tie. Oi. Ça va? Mo te lo me. Aize anui kangpeu ringting da, che pelangpeu da. Mi kang pai la. Ha? Ko. Ko, mei die di mi mo. Te pa la. De gum ze la. Ni sang ko. Le hoi le tak te che pa la re. Pai do. Oi, mei pai la. Tau da. Oi. Tele saka je. Aya, face te la. Wah, Red Bull ma. Thank you. Wow. Wow, special. Wow. Oi. Sia, rang ro lo. Ka takteu ta la da. Hangria boss kia party. Ka takteu plo so la da. Mai. Red Bull saka ve chai na. Pe ta te wang dai. Red Bull company lei du ma ka. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on. From this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long Te. Chalang ko wai de. Chak khabe. Tia, kiu se. খাবো না? ঠিক আছে। খাবো লাগে তো না? ওই, দিলে খাবো কি? না দিলে না খাবো। ওই তো, ঠিক আছে তো। Itu maiki bi ki saise o phone te. Tai la mai, tai la mota ke. Ha. Kiba kurise la. Ki koa? Ais, maiki khan saile hoise to. Ya, ko bang ai. Sudah dah ka. Chang da, kelua, kelua chang dai da.